Эгерде сахам сире. Эхеги саха национальный кордюрер эхтене кампания телевидениетин. Көмүс фонда тұттан төмүллі бүт, көмүс түген берийні көрегат. Күнді күрәшілер бін эхегіні бұ күн ухан, қаллан сылыян. Аламай күн сааскы бастығы сарданалары тік бұттарынан, онына келен ер кеха иммақ кәре аңардарын күннерінен. Тоқ бар күнді күн күбей елер бітін, әбелер бітін, әжейдер бітін, балыстар бітін, есірақ біліттен әғарделей біт. Эти курдук сасклы саяга сананан салайтаран, биеги буджоллах көрсүшү бүтүн сагалыяган. Саха республикатын культуратын үтүлөх үлэхиде элбэх бастыңырылар аптардара Степан Иванович Васильев. Кини бейте бу кебеи улуугар берт барустой үлэхит жекергенге төрөбүтө биги төрөбүт үйүлөр эжидэх ванна балыстах. Же Степан Васильев 1900 агуонсыларга кине бу кергенин дойдутугар муамага клубка үлелебите. Онуха бу 1900 агуон үс агуон төтсыллар диеки кинеха күн күбей иете муамага кысты баран эребин диен үйөрүлөк сонуну эйтнер бит. Онуха Степан Иванович сонду тутта үйөрен иебер ырыка хилах көрістер бүн қандықтен долгуян тұран, тихан толамон тылларығар ияға мақтал денірені, бәттәғі ерені аян кебіс біте, білеген сахабыт ұрыатын антологиетін бір бастың ұрыата болар. Онан бүгін бұ күн күбе елер бітін әғірлен тұран бұд. Тихан толамон тылларығар Степан Васильев музыкатығар ияға мақтал денірені істеяғын. Оттан бұрыаны толырар Сахар Республикатын народнай артыға. Кыйы ырыгыта Александр Самсонов. Сахан народын бир таланнах
тапталлах сүгүрүер ыры аяччыта Ольга Петровна Иванова тугунан беги эдитеңи бириптер кепсебиппит. Бу Ольга Иванова Сидоркевич тугунан олугум чечирдере диен кини тугунан ахты кинигага саха народный поэта Моисей Фимов букурдук ахтыбыт. Ольга Иванова ырытын истибит киги манияр айы айылгыланар. Ол кини үрдүк айылырттан айдарылах таланыттан тақсар. Оттан талан ухуктуыта, сайдыыта. Бу муңыра суах үлетімуге дейін. Оны маны сәрге Ольга Петровнаны билден турар аға көліне сөре айчылар олухын ден сөбілілдері. Қолы бұр народны поэт әллей тылларгар таптығын иені генерені айбыта. Ол дейін Серафим Романович Кулайчиков кинені оғым ден атыра. Оттан күннік ұрастырап, білден тұрар, бей бөдулағы болан құрық оны чарбатын білетен әтері. Оның күндік үрәшілерім, көмістіген беріге білеген біхеге Ольга Иванова, күйі Ольгалын ұллабыт көреге генеретін көрін санаңа ғияғын. Сүйіз ағуын ағыз, түнсі тоғыз сүйіз ағуын тоғыз тұлларға. Сахабыт эстерадатын историетігар бір әме ұмнулы бат білет үген болбыта. Ол күрдің дуаран бөлік үйеске әбіте. Дебу бөлікі сөнінен, дебу ұғыс алдынтан түріттәң бүйекке бітіріп, намылуғыттан түріттәң Николай Прокопьев, онына үйе бүліктен түріттәң Геннадий Бешіреков баллары. Отчыларға уолаттар Максим Кирович Амосов атынан Саха Государственный университетін, филологический факультетін студионнары әтелер. Оны кенлер де бұл сәргелек 1400 уапсайгер олар-олар әбіт. Оныттан же бұл кенлерге қата бұл айар күттақ үтчаттары өйеңнер, бұл уапсай бастықы әте әйгер бар, қағайсыпынай час қоғын кенлерге тұран бебіттер. Иннегінен оны кенлер базон ұстанынар, сүрдәқтеттің бұл айар үлелерін жынна сағалыдылар. Себінтін тоғы ғоныстылар
ұйтшаттарыттың бары бәккеген өйдер бұлықтағы дуран бүліқі ұрғаларын күн бүйінгі ері уастын түйәрбәкке ұлды бұд. Онтың бір самай білләр ұрғалары болар, әже бұ Геннадий Бичаряков тылларығар оны музыкатығар сұрылы бұд туярыма көденірі. Отың бұ ұрғаны олаттар өлі өхімеғі, құртуапы практиктер сылдарнар айбыттар. Оның же білеген күнді көрәчілер бет, Николай Прокопьев толыру түгер туярма көденіріні бұчасқа көрін істен ағыған.
Саха республикатин народной артыга Владимир Хеменевич Татаринов. Де кини бу Джон Сергея Сөбілян ыллыр ырыаларын аярын Сергея, өйсі кини ытчаты ырыға тойыпка ухуяр. Ол күрдік 1901 сыллаға кини ехай чуохай диен кантри фолк бөлігі тәрибіде. Бу бөлекке бастан баллара билигин народный артистер Клавдия Герман Каталаевтар, итенне Герман Степанов, кини билигин байтыкан батака кинатнан биллер. Сөпөтөн салгы бөлекке келен барбыттара Варя Аманатова, итенне Владимир Семенович Сөбу, юхэ билюттен Михаил Жендеринский, Сунтартан Дмитрий Уйбануобу олақманна бейтінен өмірін көрін ағалбыта. Оныттан келін бұл оққы Александр Дичковский үрі сарын, оныттан Тамара Попова оны да атыттар күтті бұттара. Сөбіттан бұл оғынан кенелер сақабыз сірігері болбаққа, Россияғары болбаққа өсі Америка қолбағықта ақштаттар көрде бұл Аляскаға тие, аны Японияға, отуттан тақса қоракка. Итенне Италияға, оныншы Кытайға икі үй олар арулар сүйсетті ойнттан тақса кенсері тұрыр бұттара, көрдер бұттара. Онан де жақчы дағаны бұ иехай чуохай кантри фолк бөлік бұ сақабыт истрадыта сайдаргар сүнкен қылаты келдер бітті. Онын білген күнді көрекшілер біт, бігігі де ол түгенттен әмие бұғатардан көріғі қайын. Ол күрдік поэт Михаил Тимофеев тұлларғар Владимир Татаринов музыкатығар күхінгі көреге денірігіні де бұй бөлік толырытығар істе қайын көріғі қайын. Маңны хегі көріғі құт, де сөбілер арығаттаргыт, артистаргыт де онына кем оқстыр инструменге кем құмысты тұрара, онына де илі қарақытынан көріғі құт. Әт көлгі ақытынан істе қай. Сақа телевидениеттен архивын, қағабын, көребін. Жа онына әңіне жектіні ұрқыс тұлары көрен соғуябын. Жа білігін мен әйеқа сүйді ашуы қырычан күз толыр ұтығар үріені көрдір өпін бағарабын. Қомайу қиын бұ оғы ата білі бәті. Ол күрдік отта көнлері пайот маленькай девашкарыен сұрылы бұт әбіт.
Онотон букади хередака бу тогуону сылларга ухуллубут итиенне кеннигер аккомпаниатор бу нам улугун биллер музыкана байниха Илья Христофоров. Онан хередака бу нам агота булунсеп. Хеп онан че нахай чугейдик чуабайчы бет крачан кыз ылдырын истиякайын. Онотон бу сахы көрсөбитче. Ага, поэт Архип Абагинской тылларыгар саз буолага ден народ матыбыгар сурулу бутырыяны крачан кысалырутыгар кэрюогын. Саха телевидениетин бир бастакы уанна бастын диктора Виктория Максимованы үгіскүт өйдір болықтақ. Кені чақчы телевидениеға ананан төрәуік күрдуға. Ол күрдуг кереттен кересе берелеға, уанна кері истелоруғ сылас сымнағас коластаға. Очыларғы телевидения ұйтачылары бейлері оңысталлары. Бүрші өскелерін, сирейдерін, қарақтарын, таңастарын, белер бұлыналары. Оны барытын Виктория Николаевна сүйді ашу едік, тұпсығайгына оңыстан тақсан көрі ашуларын үйірдері. Білген бігігі бұ көмістіген беріге кені бір сасқы концерттен бұ беріне үйтарыр түгені бары біт, онтан бұғытардан көрдері өк біт. Оныттан Чахчы ол кеминағы телевидениеға бігігі сана бұтынан тие сылжығын. Ол сүшігей студиялақтар. Оныттан білден тұрар от көсеме отчаттан дағаны олық отын бастыңтан бастың. Оны білден тұрар ұйтачы бейті іш сүрағаттан маңнық санатын тіреддері. Бұ де көрячуге сүрдеған сүрдік тиер. Оның ол түгенттен білігін көрен ағығын. Эдер сас, үрі таптал. Бұл бейбейлерттен бұстыспат өйді білдір. Эдер сасқы төліғ дұғы еді ұрынылымыдын кем аған сіппіте барай. Төліғ таптар сұрақтар ұрынан бұғарымыттыра болай. Беге бүгінгі ғалжеттар бұд Наталия оны Александр Михайлов жолларын әмие үрі сірден бұлар бұды. Ама Наташа керек олағынан ұллан тойын, иен көйін бардағына қай бейлеғ дуолан сүреға қамсабат болуы. Білген кенділер үкке оғы тапталлақ инелер ағалары. Бұ аспыт сыл кендер ұлықтырғыр үйрілі ақ сылынан болды.
Окурдук алтанга Валерин уйып келегеранамбыт, мен дугам ыллыр ден ыры конкурсугар Наталья гран-прине ылбыта. Онтан эмиске саха күрегене атырбыт Екатерина Захарова дойдутугар түрәбіт дойдуң ақтар саныр ден конкурска Михайловтар дуэттары дипломан болбыта. Оттон Наталья лауреат атмалбыта. Киндер иккен амма орионна культура жетергелейдер. Бу бүгінгі саскы күнге киндер бігеға эмия ырыке хилақ келдилер. Онын истин ыллылар Наталья онна Александр Михайловтар. Саха үретін таптатчылар, бұқа күн бұдар қая, бастықы қар, таптыбын, Аллахым арлы күстуға, қарчана, себекке бігікке, онтындатын бастың үрелер аптардыра, Виталий Андросов боларын бұқа әндіпәкке білер бұлықтақыт.
Виталиан Дросов Сахар Республикатын культуратын үтелях үләхетті, дороби қырыста бұлын тойгуна, оны бұ университет дациана преподавателя. Кені наға патриот кейді. Сүрді ғолық жа сақатын сирин тұғығар түхілің әлбәғе айбыта онына үлілейбіта болуы. Мен қолабыр бұ телевидинияға дағыны, радияға да үлілейді бәр күрік, бір әмет ұрығыт тұғынан бері ұрарғын нақпына кені қаған дағыны аққа астабат әті. Күрік ендінен болары. Келен жа бұ сүрді ақталағынақ Онна кенеттон бир самай үңер таңарата билен турар поэт Анимпадис Иванович Сафронов Аламба. Чон оға бир маннык түген болбуд. Ол күрді декуске көріпітігар Аламба атынан улысса бар болбута. Он оға арай бир дже табличкатігар улица А.И. Сафронова ден сүрібуттар. Он оға Виталий Тимофеевич Манолог Хөбілейбета қайдақ Анын сұрылықтай, со фронова ден, оның сұрылықтай ден, жол табличканы көтеретчі болбуд. Ол бір емеге робына аттынан, жа нүтчі, жаны ағын іспеттер әбіт, оның аға сөй бұттар, бұт оға ән табличканы туғыр хал жаған дей біттер. Оның оға кені әппіт бұ сұйға сұрылды бұт. Со фронова ден болықтан келдер, со фронова ден сөй бұтта ден бұхар бұт. Оның нүтчілері, отын сіне бейліне дей біттер. Оның бол батақ дейін, олық сөпкі құрылықтақ. Қолы бұр чеқавы, чақав дейтіққа сөп дейқын етеді өй дейін. Оның чақчы дағыны әмі де әтері әмі орынна құрдық дейін біттір бұ нөтші жана. Еді құрдық кені қая бағар түгенге күр жік джиняқ тұғығар тұруылығар оқсығар майғылақ кейді. Оның білген бігі күнді кейбет Виталий Тимофеевич кені ұрыатын, істен, үйірігін, сыланиығын, ол күрді бұ олықтың бұқатын барын әрі әніне кені бұ доғыттарын, чуғаз жанын күтті айылға тақсанды бері ұғыл бұттар, манына кені де баянығар бейті доғығылан, бұ Семен Данилап тұлларығар сүрі бұт бастықы қар дейін сүрді ашуғай, сақан оруыта бары бәкке білер ұрыы бұтын бейті толырарын Әсі түгіл көрен ақтан санан ағыяған. Қаты көй бәді түбесті бітті. Бүйінлі бүлдері де ғанып түбітті. Болған тағыр болтақтығыр олырын. Ерен ұлды бұрады. Сағалар әді ғана. Сұл қадақ бүкен сағалар әді ғана. Сама карню руга,
күнді көрәшілерім әйгі көміс түген берейіні көрдігіт. Олық толыру дұғы үйіта, олық үтімен үйіріте, олық жекті түгеннәрі, олық күнді білеғі, олық жоллық абылаңа, барыта әйгі қананның. Ұрас сырды қалғыға, әйгіні арғылатын. Анығы кәрсе қадері.